ngarang numidang pung nipan khara helakpa matamda Nambol Police Station gi manung chanba ꯂꯥꯏꯇꯣꯟꯖꯝ awang laikai leinambi turel phadi bi lamsang gi mathakta nauna sariba thongi manakta koireng na luchingba UNLF ki kangbuna nupi ama makhong oigi khubomda nongmini kaptuna warak lamle haire soklabi nupi adu moirangthem baby kawi chahi nifurom sure tenthadagi hojikna lamphel cinema hall mayok nabada bahragi yum amada leibini haire soklabi nupi adu Nambol CIC da pukhatlaga ahanba layeng chatharba matung Nambol Police ki team amana rims ta puraga makhata na layeng chathari haire baby asi chahi kharagi mamangdagi atei nupi kaya amabun nattaba lambi da pusinduna sel tanbada maru oiba thodang lawba nupi ni haina ngarang numidang Bisnupur district ki mafam amada lona thingkraba koireng na luchingba UNLF ki kadar singna phungdoki haire mahakpu matungda asiguma thabak asi makhata na tawdanaba lupna warak watembagi thabak asi chatharambani haire ngarang numidang pung nipan khara helakpa matamda Nambol Police Station gi manung chanba ꯂꯥꯏꯇꯣꯟꯖꯝ awang laikai leinambi turel phadi bi lamsang gi mathakta nauna sariba thongi manakta koireng na luchingba UNLF ki kangbuna nupi ama makhong oigi khubomda nongmini kaptuna warak lamle haire soklabi nupi adu moirangthem baby kawi chahi nifurom sure tenthadagi hojikna lamphel cinema hall mayok nabada bahragi yum amada leibini haire soklabi nupi adu Nambol CIC da pukhatlaga ahanba layeng chatharba matung Nambol Police ki team amana rims ta puraga makhata na layeng chathari haire baby asi chahi kharagi mamangdagi atei nupi kaya amabun nattaba lambi da pusinduna sel tanbada maru oiba thodang lawba nupi ni haina ngarang numidang Bisnupur district ki mafam amada lona thingkraba koireng na luchingba UNLF ki kadar singna phungdoki haire mahakpu matungda asiguma thabak asi makhata na tawdanaba lupna warak watembagi thabak asi chatharambani haire